heeruma nama dhorkuu fi fuudha nama dhorkuu nama wal fuudhee fi wal heerume addaan baasuu wal jibbisiisuu fi saahibotaa fi saahiba shariikaa fi shariika abbaa fi ilma haadhaa fi intala gargar diiguu siiriidhaan akkamiin laalamti waan jiru inshaallahu ta'ala kan wajjin laallu ta'a akka waliigalaa siiriin akka nama kafarsiiftu kaleessa wal barsiifannee jirra inshaallahu ta'ala har'aas itti fufneetuma siirii wal nama jaalachiisuutu jira wal nama jibbisiisuullee jira nama fuudha jaalachiisuullee jira jibbisiisuullee jira heeruma jaalachiisuullee jira jibbisiisuullee jira khawal fuudhe wal jibbisiisanii addaan baasuullee jira siif galaami saahiboota wajjin carraaqatan akka wajjin hin carraaqanne godhuu jira dalagaan isaa oowwitee fi nagaan carraaqatu akka inni hin carraaqanne godhuutu jira waa hedduudha wanni saahirtoonni fayyadamanii ittiin nama keenya diigaa jiran jinni fayyadamanii ittiin nama keenya wal jibbisiisaa if jibbisiisaa jiran waa takkaa lamaa miti inshaallahu ta'ala akkuma kaleeysa kitaaba kabaa'iraa irraa siirii nama dalaguun falfala nama dalaguun dilii gurguddoo irraa ta'uu wajjin laalaa turretti karaa dhaabnee turreemi inshaallahu ta'ala kitaaba saarimul battaar irraa akkaataa itti ummata keenya dhamaasu jiran akkaataa namni keenya itti wal halaakaa wal dhamaasaa jiru akkaataa namni keenya itti wal jibbisiisaa if wal jibbisiisaa jiru wajjin laallennee turre irra san qabannee dhiyaannee jirra inshaallah wajjin turtii goona hordofa bismillah alhamdulillah assalaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam jaallan kiyya kan baadee kaabaa kibba keeysaa fala teeysa inna daawwachaa jirtan salaamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakaatuh waa hunda dura nageenyi rabbii isin irratti haa jiraatu isiniin jecha akkuma waliin beeynu kaleeysa waliin kaafne hanga tokko laalaa turre siiriin amantii islaamaa keeysaa falfalli amantii islaamaa keeysaa dhibban nama baasa inshaallahu ta'ala arrammoo addaan babaafnee waan takka takka kitaaba sanirra hin jirre kitaaba kana gubbatti waan harkanneef jecha kan wajjin laallu ta'a saahirtoonni gaafa siirii si godhan nama wal jaalatu wal jibbisiisuutu jira nama wal hin jaalanne wal jaalachiisuutu jira nama wal fuudhee wajjin jiru addaan baasuutu jira heeruma barbaadu kan heerumne godhuutu jira ka fuudha barbaadu kan fuune godhuutu jira akkasumatti wantoota garagaraa abbaa fi ilma adda baasuu haadhaa fi intala adda baasuu obboleessaa fi obboleessa adda baasuu saahibaa fi saahiba adda baasuu sharikoota warra wajjin carraaqatan akka wajjin hin carraaqanne godhanii gargar diiguu wantoota kanaa jira kana amma bakka takka laalla yoo inni dheerata waan ta'eef takka takkatti addaan baafnee laalla inshaallah jalqabarra kalaallu irra saahirtoonni jinni fayyadamanii nama wal jaalachiisuu jira kuma inni wal jibbisiisuullee jira maraachuullee jira san keeysaa talaallu irra nama wal jaalachiisuudha namni nama tokko gaafa jaalateetiin jee deemee nama siirii dalaguuf bira dhaqee rakkoo isaatti himata anniin jaaladhaa namni kun nan jaalatu akkana jaalatu naa godhi waan juun dhaqee saahirtoota gaafa himatu isaanillee waan inni irraa barbaadu sanni dalaganiif baay'inaan waan kana keessa namni fatanaa kufu jiru dubartoota baay'inaan bakka tanan namni argamuus dubartoota keessumattuu warreen heerumanii abbaa manaa qaban abbaa mana isaanii gaafa ija shakkiitiin laaluu eegalan abbaan mana kiyyaa kunarra fuudhuu deema dubartii biraan na cinaa dubbisuu eegalee jira haalli isaa ka durii miina jijjiiramee jira bakka durii olitti deebisuun qaba waan juun qeensota bira yookaan kabiirotii jallatte bira deemanii akka isaan siirii dalaganiif gaafatan yeroo kana saahirtichinis wanni gaafatu mee maqaa jaarsa keetii naa himi maqaa haadha jaarsa keetii naa himi athara faana jaarsa keetii irraa waan takka rifeensa isaatis ta'u yookaan uffata isaa naafi dijeenii fichisiifata kanarra siirii dalagaaf jechuudha yoo kana dhabe bishaani qaree bishaan kannaa fi bishaan san nyaata keeysanneeytiif yoo haalli mijaa'uu fi baate karaanni bahuun irratti bishaan san rabti gaafa bishaan san gubbaan tarkaanfate waan san dhaala jechuu itti hidhamti jechuu hundaafuu inshaallahu ta'ala amantii islaamaa keeysa wantoonni kana kanaa kun akkamiin laalamti waan juu gayyaanee wajjin laallaa rabbi anaa fi isinis falfala irraa najaa nu haa baasu falfalli hamaadha diin keeysaa nama baasa يقول النبي صلى الله عليه وسلم نبين كينيا كنجان إن الرقى والتمائم والتولى شرك دواء جنين غرغار مني قدون جنين غرغار صفتني دواء نما قدون أكسم اللي قرطاس نما فنسون ورقا خطبني هركر نما هدون جچو يخامو دير تيردو جنين دير كنن يخامو مكايدو جنين دوبرتي كنن قرطاس نما فنسون watti wala nama wal jaalachiisuudhaaf siirii godhuufiin kun hundinuu shirkiidha jannabiin keenya fasalawaatu rabbii wasalaamu alayhi nama wal jaalachiisuudhaaf siirii godhuufiin shirkiidha jechuun tiwalaa jechuun
ما يحبب المرأة إلى زوجها وان انت لغر جارسي سي تكيسين كان جالتم تغرودن انت لك جارسي كان جالة تغرون شركيدا غربراتي نمنتي اسلاما خيسا نما بافتي يچودن جاللتي فلغويتات يا ربي والنما جالچيسي والجالة نمني يا ربي والنما جبسيسي أدام بها نمني دچير ربي والله رئيسي اللي نركتين اللي انتبراني اركتا تجالتو إسي اللي نما براني اركت خيسي جالتو دركا من جالچو قبيتي جارسا واغورچون فردي ربي cabsuudha qadara rabbii cabsuudha jechuudha kanaaf shirkii taati diin keeysaa illee nama baafti وجعله من الشرك لاعتقادهم أن ذلك يؤثر ويفعل خلاف ما قدره الله تعالى لا لكن سيري قرأتشو تنان جارسيف جالچي سوتو جرا سببا خنان انقربين سلا جالتي جيسا خيسا ناو مچالا جالچي سون قبجني قدر ربي يخاوار ربي نما قدره amanfachuu didanii gara biraa fiiguutu keessa jira waan ta'eef shirkii irraa taate wanne tun jechuudha obboleessa kiyya obboleettiitiyya nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi dawaan asitti godhachuu irraa nu dhoorkan kun dawaan jinniin gargaarsifatanii godhanii osoo waa beekumsaan hin taane dawaa rabbiin subhaana wa ta'aalaa quraanaan halaal godhe kan nabiin hadiisaan halaal godhe osoo hin taane dawaa xibbuun nabawii irraa akka nabiin keenya nama wallaanaa turanitti zikriidhaan quraanaan odo saniin hin taane jinniin gargaarsifatanii maqaalee shirkii ka gosa gosaa garaanii nama kannaniitu jira sani kan nabiin dhoorkan salawaatu rabbii wasalaamu alayhi dawaan akka nabiyyiin keenya nama godhaa turanii nama godhan mukkeen nabiin ittiin nama yaalaa tureen nama yaalan hadiisaa fi quraanaan zikriilee garagaraatiin nama yaalan humaan qabu kun insha allahu ta'ala nabiin keenya waan jaan fasalawaatu rabbii wasalaamu alayhi hadiisa biraa keeysatti laa ba'asa birruqaa maa lam takun shirkaa dawaa godhachuu keeysan rakkoon hin jirtu waan shirkiin ta'iniinii jan gaafni inni shirkii ta'u gaafa jinniin gargaarsifachuun keeysa jiraatte gaafa rabbiin gargaarsifachuudhaan dawaan kan godhamu taate waa takka illee hin qabu jechuudha mee gayyaaneeti namoota siiriin jaalalaatti godhamte mallattoo akkamturra mul'ata waan juu insha allahu ta'ala wajjin laalla namni tokko siiriin itti godhamtee gaafa jettu mallattoolee inni agarsiisuutu jira ta inni firratti arkuu jira yookaan namni isarratti arkuu danda'uutu jira خيسماو جعلمان إساتو في الرتيركم الشغف والمحبة الزائدتان يصير رايف كبود الدبي جال يسيتين قبوبتشون جالتي دچاتي تاتي اتدبلمون هنگا در جالتو جالا يسي جالتشون غافا سيرين تون اتقودم تيدا الرغبة الشديدة في كثرة الجماع أكا والقنمتي سالا يسي وجر راوچو جالتشون هنگا در جالا زائدة قولي اتدبيون gabbee ol deebi'u isuma wajjin rafuu jaalachuun gabbee ol deebi'u isuma wajji qunnamtii saalaa raawwachuudhaaf bololuun miidhama qaba namichi fayyaa qabaateetii miti jechuudha fayyaa qabaateetii miti haala dur hin qabne guyyaa keeysaa gaafa gaffidate hanga dur caalaa isit dabalamuudhaaf lubbuun isaa keeysa kakaaftu gaafate namichi miidhamee jira adamu sabri anhaa biraa gabbee daqiiqaa takka ala taa'uu hin danda'u fiigaan mana deebi'a if quban qabummas waan kana isa ariyaa waan kana isa oofaa if quban qabu gabbeetuma ijoolleefillee carraaquu hin danda'u dukkaana keeysa taa'uu hin danda'u ooruu dhaqee taa'uu hin danda'u way jaartii tiyyanuma jaaduruu fiigaa gale way jaartii tiyyanuma jaaduruu fiigaa gale waa takka isiirraa obsan qabu jechuun haaya attalahufu shadiidu liru'yatihaa isii arkuudhaaf bolola hamaa qabaachuudha yoo ammuma biraa gabbee ammuma yoo isiin asumaan gara mana alawaada yookaan bakka nyaanni itti godhamuu dheeyxallee fiigee jala dhaqee laala mana kataa'u jiruun baana siif galaamiin manuma kataa'u jiru gaffiigee laala ni yaada hogguta karraa obsuu hin danda'u eeysa jirtii fagaattuu dhiyaattuu inni fuuluma isii harkuurraa haajaadha jechuu gaafa kanate namichi waatutti godhamee jira if quban qabu xaa'atuhu lahaa xaa'atan umuyaa qaalii isii godhuudha ammas waan hamtu yoo ajajjees qaalii isii godha gaarii yoo ajajjees qaalii isii godha ummaa teetumi yettu keettuma abbaa keetumi yettu nituma deemii hatii fidi yootteen hata nama kana akkana godhi yootteen akkuma isiin godhi yetteen godha jechuu kun amma fayya qabaa fayyaan qabu jechuu itti gootee jirti kasiiran maal jaa kayfa yahdusu siirul mahabba siiriin jaalalaatun haala kamiin argamti kana wajjin laallamma akkisiin itti argamtu كثيرا ما تحدث الخلافات بين الرجال وبين الرجل والمرأة يرو غري منا خيست خلافني هذا مناتي في أبا منا جدتي دديبي ملتا غافة دديبيدان خلافني جدو إساني ترقمو تره ولكنها سرعان ما تزول وتعود الحياة إلى مجاريها الطبيعية ولكن هناك نساء لا يصبرن على ذلك
khilaafni nama wajjin jiru jidduu ka'uu wooma jiraate aadaadha khilaafni kun gaafa ka'u ni ka'a yeroodhaaf ka'a malee boodammoo jiruun numa tolti bakka duraan inni deebiti khilaafni sanis ni bada haa ta'u malee dubartoonni gariin obsa dhabuudhaan fiigan garam fiigan gara qaallicha siirii godhuu fedhu kabiira taa fedhu qeensita fiiganii qeensicha kana bira yookaan kabiirticha kana bira dhaqan jechuu gaafa qaallicha kana bira dhaqan dubartii dhaqee beeki abbaa mana kiyyaa haalli isaa jijjiiramee jira kadurii miti abadan lolli dhiyoo tana lolu jiru kun waa lola ambadii qabaadheetii miti rakkoon na bira jiraatteetii miti haala isaa jijjiiramee jira maaltu haala isaa jijjiire ta biraa fuudhuu deema na baase kanaafuu maaliin godhuu qaba hidhuun qaba akka inni na biraa gadi hin baane akka inni ta biraan laallee jaan eeyisa dhaqeetiin hidha mana seeraatiin dhaqee hidha lakkii kun nan furu cehee kabiira yookaan qeensii bira dhaqee siirii itti godhuun qaba jettee kutte itti gooti dubo dheeyte maal gooti liyada'u lahaa siira yuhabbibuhaa ilaa zawjihaa dheeytee jaarsa kiyyaan na jibbee kanni akkaan na jaalatu naa godhaadha jettiin jara kanan وهذا من قلة دين تلك المرأة إن تلتسن دين سيرات كاتشور راي أمنتين سيتي كاتشور راي أمنتين قبضو دين بيتو أخلاقا قبضو حالا قبضو ربي سين بيتو الدنيا في آخرة يسيف خسارو راب ديته أبا من خياك نجالتنا قدادا ديوتنا أخوما نجيبا جرا أخوما نالولولا جرا أخوما فنياني ندربا جرا حال ساخ دوري من ججيرا ميجرا خنافو زيغودا ناهيدا كني نبرا غدين بان كني دبرتي برا الله لنا غدادا جتي ديته تيمتم او من جهلها بان هذا حرام ولا يجوز وانت كن حرام يا من اسلاما خيسا نما باسا همبك او نمني اسلاما وانا كنا هنغدو يچو والله لراخنك ديته اتي غدتي دوبون يرو تنا فيطلب الساهر منها اثر من اثار زوجها منديلا او قلنسوا او ثوبا او فنيلا gaafa isin dheeytee kana jettuun qunxaa isaa yookaan maarrabii isaa tanni hoggaa qaama dhiqate ittiin qaama goggoyfatu yookaan kalooytaa isaa tanni mataarra kaayyatu yookaan uffata isaa kanni uffatee firraa baase kafoolii isaa qabu jechuudha deemnaa fidii jeeni ajaja saayirticha akkana jaan deemi qunxaa isaa yookaan kalooytaa isaa yookaan uffata isaa kadafka isaa qabu يخاو خلويتا إساتني مدت وفشات رديم نافذ جان بشرط أن تكون حاملة لرائحة أرق الزوج أمو شرطي نتي وفتسات نافذ فالنساء خات نافذ خن خركا إساق باتشو رقبا فولي إساق باتشو رقبا أكنا جان أي لا تكون جديدة أكوچو هارين تاني وفالنساء خن وفت هاري أكن تاني وفت الناس درو وفتين خركان isaa itti baatee jirtu yookaan huruun isaa itti baatee jirtu haa ta'u oo maqsuula yookaan maali uffata haaree ta'uun qabu oo maqsuula yookaan khariqame ta'uun qabu bal takuunu musta'malatan thumma ya'khudhu minha ba'da al-khuyud wa yanfuthu 'alayha wa ya'qiduha thumma ya'muruha an tudfinaha fi makanin mahjur fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un khaatee gaa khaloytaa isaa yookaan faantii isaa yookaan uffata isaa yookaan uumatee haa ta'u uffata dafka isaa qabu khamiicaa hin qabne haareen ta'in kaatee fiddee fi dhufti uffata kana fuudhee jibrii wayirraa luqaasee itti qaree jibrii tana hidhee itti kannee bakka namni hin geenyetti awwaali jaan duwwa bakka namni hin geenyetti jaarsa keetiif awwaalii jaan fa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un hidhamee jechuu gurbaan hidhamee jechuu jibruma amma hidhatana keessatti jaarsa isii akka isii malee nama biraan laallee akka inni gabbee waa takka yaalii takka illee hin goone akka waa hunda keessa qaalii isii godhu akka asii oli jenne sanitti akka amma isii deddeebi'u akka isii irraa obsa dhabu akka yoo gabbaata illee jala gabba'u akka yoo ajajjallee qaaluma sii godhu hidhan duba gurbaan summa ya'muruhaa eeganaa isiidha ajaja an tudfinahaa fi makaanin mahjuur bakka namni hin geenyetti awwaali jaan أو أن يصنع لها سيرا على ماء أو طعام يوفت إساء خدبت تاتي نيات الرسيري دلقاف يخابشان الرسيري دلقاف وأشد ما يكون على نجاسة الرجبارت والنيسان اتدلقان سيري والنجسة قبدودا إفي في الليم تارن قبن والنيسان اتوادلقان اللين تارن قبدو وأشد منه ما يكون بدم الحيد تكي والنيسان دلقوان كان ديغا هيدي فاران كتبن siiruma silaa katabanii nama godhantanaa dhiiga heddii faadhaan kataban dhiiga laguu jechuudha daraaraa baatiin yeroo laguun si dhuftee dhiini sirraa yaa jiru dhiiga san wali qabiinaafiti jeeniin
dhiiga san fuudhee dhiiga san wahiin tuqee waan dhiiga san tuqeen barruu barreessee kannaaf duboo yookaan nyaata dhiiga isii keeydii saniin laaqee itti qaree itti kanna yookaan bishaanitti waan san laaqee itti kanna fa innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun akkana duba tanaatu irra jabduudha jetta hundarra tajabduu tan ammas duba wayita tana maal ta'a summa yaamuruhaa bi an tada'ahu lizawjihaa fi xaame fuudhi abbaa mana keetiitiif nyaatanni nyaatu keeysa kaabijaan fuuteen nyaatanni nyaatu keeysa keeysiif ou sharaabii yookaan dhugaatii isaa keeysa keeysiif ou fiixii bihii yookaan shittoonni urgeeffatu keeysa bantee gaddarbitiif shittoodhaa wajjin fiffacaasaa gana isumaatti urgaawaa gabbee ala taa'uu hin danda'u isumaatti urgaawaa yoo gabbees isuma beelawaa isi dheebotaa nyaataa dhugaatii bakka silaa dheebotee beela'u san bakka silaa waan biraa urgeeffatu san urgaan isiilleen isa nyaataa dhugaatiin isaalleen isa nyaataa dhugaatii quban qabu isii malee fa innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun akkanatti wal gaddaafaa jiran duboo yaa hawwan keenya rabbii keen sodaadha waan rabbiin isinii qoodeen dhabdanii jaarsa keeysan hin sakaalinaa jaarsa sakaallatti addunyaa akiraan dhabinaa addunyaan waati qarra siirii jaarsa keetii gootee boru du'uu dandeeysa yookaan inni nuu boru si biraa du'uu dandeeya addunyaa akiraa maaf dhorkitan jiruun addunyaadhaa xiqqoodha akiraatu addunyaarra caala addunyaa xiqqoo tanaa inni hadiraa rabbii kaa akiraa wal hin dhorkin akka if hin dhorkine gaafa garii siiriin tun gara faallaa deebitii jaamma abbaan kitaaba kanaa gaafa garii faallaa deebiti ahyaanan yumarridu zawju bisababi haadha sihri jaarsi intala tanaa fayyaada dhaba faallaatti taatee yeroo garii sababaa siirii isiin dheeyte hana jaalatu jettee itti gootee tanaan jechuun وقد علمت بأن رجلا مريض 3 سنوات بسبب ذلك أكنا جابان كتابة خنا أبان كتابة خنا خاي دران درس نما قرآن في ذكر لي غرغرات سيري نمر رايخات ريدا نما وانتوني كنا بكهون دابر والجيسين نموني جارتين سيري تيغوتز خمرات جنيز خمراتز ثمراتز هندنو بر والجياني قرآن في ذكر لان الرايخات ريدا يچو نما سنين nama tokkootu sababaa jaartiin ana jaalatu jettee siirii itti gooteef jecha waggaa 3 fayyaadha beeje ahyaana yanqalibu siiru bilaksi fayakrahu zawjata yeroo garii mas faalla jijjiiramti ana jaalatu jettee ta isin itti goote san jaarsa isii jibbisiiftii jabir jaarsi isuma jibba وهذا ناتج عن جهل كثير من السهرة بوصول السير إنما سيري دلقسنو أكاتا تدلق واللالو راخن كين بكسلا والجالتشي سوراف قرسن والجبسيسي أكيسا والجبان قردوون أحيانا تعمل الزوجة لزوجها سيرا مزدوجا بأن يكره كل النساء يرو قريد برتين نمني تيادهم بين في الدوجني سيري ترتيبا قبل جارسا قوتيتي دبرتي هندك جبنا قرأتيني جيم akka dubartii hunda jibbunaa godhaadha jettiin fayusabbibu dhaalika karaahiyata azawji liummihi wa akhawaatihi wa ammaatihi wa khaalaatihi gurbaan dubo kanarraa ka'uudhaan dubartii hunda akka jibbunaa godhi jennaan haati isaalleen dubartiidha haadha jibbuu eegale obboleeytiin isaalleen dubartiidha obboleeytis jibbuu eegale adaadaan isaa dubartiidha adaadaa jibbuu eegale haboon isaalleen dubartiidha haboo isaallee jibbuu eegale jaartiin soddaa isaalleen dubartiidha isis jibbuu eegale jaartiin saalleen dubartiidha isaas jibbuu eegala dubo fa innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun dubartii hunda haa jibbuu nama leettee isii fi dubartii hundaa walumaan jibbe gurbaan haaya wa jamii'i dhawii rahimihi min annisaa nawma aanaa isaa ka dubartii guutuu jibbe qaallichi ahyaana yanqalibu siiru lmasduuju fayakrahu rajulu kulla annisaa hattaa zawjata wanni tun faallaa taatee deebitee gurbaan maal godha siirii walin laaqamtuutti godhanimi amri beek walin laaqamtuudha dubartii hunda akka jibbunaa godhe jechuun amrii laaqaadha beek isiinis keessa jirtii moo keessa baddi haadhaa fi obboleettii hundaa keessa jiraamin faallaa taatee boodarra isumaa hujibba jedhubo وقد علمت بحالة عن هذا القبيل عن هذا القبيل حتى إن الزوجة كره زوجته وان قصدنا قافتو كنا مقودة تره سنراه وابيخ إن تلتك جارسة قودة كجارسي سيمالي نما براجب gaafa isiin kanatti gootu qaalichi siirii dalagu sirnaan dalaguu hin dandeenye waan ta'eef waan godhe dubartii hunda haa jibbuu hijee godheef dubartii keessa haati mana isaatun illee ni jirti siirii jaarsa godhachaa jirtun illee kariha zawjatahu gurbaan maal godhe hatta inna zawja kariha zawjata jaarsi hoggaa isiin bakka siirii sanii galtu
narraa baatamuun baatu jee jalqabee jiru tarkaanfii fudhate isuma siiriitti gootere tarkaanfii fudhate ni baatamu mana kanaan baatu haatitti jeeni haya fadhaabati zawjatu ila saahir hanga warra isaanii bubbultuni bubbulte manguddoo taanii taan jala seente nagalchaate yoo galchanillee numa ariya gurbaan akka taatu gaafa dhabde bakka siiriitti daleyde sanitti ichiin dhawmeettee achi deebite sadii roqaallicha sanii dubartii hunda akka jibbunaa godhi yennaan anallee nag godhe moo kameettee haanarraa kuusiiriin saatun hin taanettee gaafachi deebitu qaallichi saahireedhaa du'ee jira jaarsi isiilleen isii hiike jaarsa dhabdee hafte jaarsi isiilleen dubartii hunda jibbee hafe akkasuma jiruun isaanii ta addunyaatiis badde akhiraan shakkiin qabduun baana akkana wal godhu jirti baniin aadam akkana wal godhu jiran dubartoonni akkana if godhu jiran dubartoonni akkana godhaa jiran abbaa mana isaanii rabbi rahmata isaaniif haa godhu wantoonni kana amantii islaamaa keessatti akka jannata irraa qoodan harkanne akka ibidda galan nama gooti islaaminaa keessaa nama baafteen nama rabbi kafre nama gooti hanga rabbi laaffisen namni islaamaa waan kanarraa if eeguudha qaba jiruu rabbiin namaa qooda rabbiin namaa hira gaddaa gammachuun ta rabbiiti balloo rakkoon ta rabbiiti rabbi irra kaayyachuu qaba malee namni abbaa mana kiyyaan na jibbe abbaa mana kiyyaan maal ta'e abbaa mana kiyyaa akkana akkas ta'e adeeroo kiyyaa abboleeytiitiyya adaadootiyya ifin alaakin abbaa mana keetiillee alaaktee ifilleen alaakin abbaa mana keetii addunyuma duraa balleeysita malee akhiraa isaan balleeysitooti ammoo addunyaa fi akhireef jalaa balleeysaa jirta akkasi beek haa fuudhu abbaan mana keetii rabbi halaal godheef waan rabbiin halaal isaa godheetti ati waan haraam isarra daleyda maal taate haadhatiyya yoo inni siin taane haa fuudhu dhiiftee biraa deemtee ka biraa akka keetiin heerumtu wallaahi ifin alaakina addunyaa akhiraa ifin dhorkina akkana duba siirii jaalalaa walii goona janiin siirii jaalalaa godhanna janii if halaakanii walillee halaakanii addunyaa fi akhiraa if dhorkaadhaa jiranii bakka isin irraa madditu boru wajjin laalla kanaafi siirii halaalii jira siirii halaalillee inshaallahu ta'ala isiniif himna dubartoonni jaalala keessa fashaltanii gaafa jaalalaan abbaa mana keessanii qabachuu dadhabdan waan hin taane abbaa mana keessanii irra raawwattan siiriin ta haraamtana qofaa miti halaalis ni jirti isiniif himna inshaallah siirii halaal gaafa isiniin jennu ta kabiira bira dhagan osoo hin taane tan qeensii bira dhagan osoo hin taane ta'ifumaa tolanii abbaa mana ifiif jaalachiisan akkamittiif jaalachiisan waan ju'anaatu isinii madawaa bakka kabiraan deemina bakka qeensiitis hin deemina akhiraa fi duraan balleeysina siirii jaalalaa wanni jaan akkana fakkaatti islaaminaa keessaa nama baafti isin himnee jirra ittiin dhiyaatina isiniin jennee jirra yoo diddanii itti dhiyaatan dantaan ta'e isin nuuf hin dhabdanii nuti immoo haga rabbii ka jiru isin himnee jirra feetan itti dalagadhaa yoon feene firraa dhiisaa isiniin jenna qajeeltan jannataa jallatanii bidda hangas qofa beekaa galatooma ulfaadhaa sher godhaa walii qooda warra siiriidhaan jaarsa isaanii dhamaasaa jiran warra siiriidhaan haanu jaalatan ujanii abbaa mana isaaniif wallaalchisanii dalagaa irraa harka marachiisanii manatti bira deebisaa jiran akka waan kanarraa adabatan gorsa wanti islaaminaa keessaa akka nama baaftus itti hima hanga danda'ameef itti akka firraa eeguu qaban dhaamaa fi akka rabbii isaanii sodaachuu qaban itti hima haala saniin deema namni lallabni keenya kun isin bira gahe nama lallabni keenya biran gahin biraan nuu gahaa isiniin jenna kana gaafa isiniif nukka addunyaa akiraan isin jalaan banneef faayidaan kana isinimuu keessanuu jirtu gara tokkoon dirqama rabbii keenyaa geeysuudha gara kaaniin obboleeyyan keenya halaakarraa fageeysuudha isin obboleeytiiwwan keenya adaadoowwan keenya aboota keenya haadholee mana keenyaati ilmaan keenya akkasumatti haadha teenya obboleeytii teenya akka isin halaakamtanii ibiddatti qaartan hin feenu jiruu xiqqoo tanaacha jiruu dheertuu san akka dhabdan hin feenu qananii xiqqoo tanaacha qananii guddoo san akka if dhorkitan akka if hongeeysitan hin feenu hadaraa rabbii keen sodaadhaa waan rabbiin halaal isinii godhe hojjedha abbaa mana keeysanii wajjin akka rabbiin isiniin juu qabadhaa wajjin jiraadha akka rabbiin isiniif hin hayyamin halaaladhee isaa irraa fagaadha kanuma isinidha ammanna jabeeysine inshaallah yoo rabbiin fedhe borummaas walit deebinee hoola garru ta'a arraaf asumaan nageetti isiniin jenna hadaraa rabbii siirii irraa fagaadha anaas isinis warra falfala irraa fagaatu warra siirii irraa fagaatu warra waan rabbiin isaa qoode amanfachuu didee waan biraa nama raawwachuu irraa fagaatu rabbiin waa taasisu isiniin jecha inshaallah hanga walit deebinee wal agarrutti arraaf asumaan nagee walit dhafaade arraaf asumaan nagee walit dhaammannaa tika rabbii keeysanaa jiraadha wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu yoo rabbiin fedhe wal agarraa nagaan nu tura جول السلام عليكم نجامي فيارا الحمد لله سنجار سخيسني وانغورينا يا
waa nama godhuun hamtuu dhaga'u jirtanii mee jaalala rabbumaan namaa kenna abbaan manaa hanu jaalatu janii siirii itti godhuun haraami kas jennee mee islaaminaa keessaallee nama baaftii jenna rabbi jaarsa nagaa akkanuma isin jaalatu rabbi isin haa kennu bakka siiriin dhaqinaa yaa ayya wala deeffadhu warra